Namkelekile Avalanche of Grace, gama lam ndimthenjiwe, molweni. Namhlanje siyayifumana inkuthazo yoba masiqhayise ngoYesu. Umpostile uPaul kwincwadi yabaseKorinte, 1 Corinthians chapter 1 verse 31. Uthi qhayisani ngoYesu. Uthi ningaziphakamisi niqhayise ngokulungisa bini. Ningaziphakamisi niqhayise ngobulumko bini. Uthi zonke izinto enenazo nizifumene kungenxa kaYesu owanithwalela izono zenu. Uthi nizifumene ngomnqamlezo zonke lezi. Wathatha izono zonke zehlabathi utshona nazo eCalvary. Namhlanje nizisidalwa ezitsha, qhayisani ngayo. Namhlanje ke futhi sizawuva nyhani abafana beqhayisa ngoYesu wabo. Wabakhupha nyhani uYesu engxakini abafana bathathu, uShadrach, noMeshach noAbednego. Bala ukuguqa kwisithixo sikakumkani uNebukadnezar. Wenza isithixo segolide, sethole legolide, wasibeka phaa. Wathi wonke umuntu makaguqe kwelaa thole. Nethi kukhala igitari nje, kukhala uhadi, zonke ezikhalayo nazi ukuba fanele uguqa phaa kwesaa sithixo. Bala abafana abathathu bathi thina ngeke, bathi angeke. Ninzi into esinoyifunda apha namhlanje. Kuthi kusenjalo babachaze. Kube khona abanye abatshoyo ukuthi aba bafana abaguqe pha sizahamba somxelela ukumkani uNebukadnezar. Xa befika kukumkani, ukumkani athi nina ndiva kuthiwa niguqe pha. Enomsindo ukumkani. Nena kungcono niguqe pha. Uba niguqe pha zaniphosa emlilweni nawutshela pha. Sake sibone lo kumkani ozanisindisa. Sawubona ube nizawusindiswa ngubani na esandleni sami nakulamlilo. Bafana baphendule kunjanje ngesimilo. Bathi kumkani asizoziphendulela kule. Sinaye thina uThixo wethu esimthandazayo ukhona. Uzasindisa esandleni sakho, uzasindisa nakulomlilo. Enoba akasisindisanga, asizuguqa thina kutholele golide. Siyamazi uThixo wethu. Aphoswa kwiziko lomlilo abafana. Kodwa kuthe kungemzuzwana ukumkani nango xa sejonga kwiziko lomlilo. Wafika kukho indoda yesine kwiziko lomlilo. Wafika uYesu enhleli nabafana bamaYuda ehamba bekhululekile, bonwabile ezikweni lomlilo. Wathi kwabahleli nabo, akhange kanti sifaka abafana abathathu pha njengoba sekubonakala kukho umuntu wesine pha. Wabona futhi ukuthi uYesu. Wahamba waya khona, ayofika xa efika wathi nje naShadrach noMeshach noAbednego, bakhonzi boThixo ophilileyo, phumani kweli ziko lomlilo. Wayifumana ukumkani insindiso, wamazi oyena Thixo, hayi owegolide. Baphuma abafana. Andazi iziko lakho lomlilo uba ukweliphi na, kodwa ukhona uYesu unawe kunjanje angakusindisa. Andazi enoba akakusindisanga, qhubeka thembekile. Nkosi kakhulu, zifunele uYesu namhlanje. Soza kulahla, soza kushiya.